Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman, berjumpa kembali bersama mamanya Chelsea. Nah, sekarang saya mau masak buat nenek ya teman-teman, ala-ala Taiwan. Inilah bahan-bahannya, mau masak ikan sama cesin ya. Nah, ikutin terus. Sekarang mau dicuci dulu ya teman-teman, dan disiapin. Nah, sekarang teman-teman sayurnya sudah dicuci dan sudah dipotong-potong ya. Nah, sekarang saya mau masak dua macam ini buat nenek ya. Nah, sekarang masak cesin dulu ya teman-teman, dicampur sama tahu kering. Terus bawang putih sama usam ya, udang kecil itu sama air. Nah, selesai masak cesin, nah saya mau masak ikan dicampur sama buah ini, nggak tahu ya apa namanya di Indo, nggak ada perasaan kayak gini ya. Nah, ini dicampur sama ikan, terus bumbunya jahe. Nah, sekarang saya mau masak ya teman-teman, ikutin terus mamanya Chelsea masak sampai selesai ya. Yuk, kita udah siapin wajan ya yang sudah dikasih minyak sedikit. Nah, sekarang kita tumis rempahnya ya. Kita masukin dulu bawang putih buat masak cesin ya teman-teman. Masukkan ikannya ya. Kita masukkan cesin ke dalamnya. Aduk-aduk lagi ya teman-teman. Setelah aduk-aduk, kita tutup ya teman-teman biar matang dan mengempes. Kita buka ya teman-teman. Kita aduk-aduk ya. Kita tambahkan roiko ya biar enak. Kalau Taiwan kan nggak perlu roiko ya, dia mau perlunya garam aja. Cuma saya pingin lebih enak lagi, jadi buat nenek kasih roiko sedikit ya, dan tambahkan garam secukupnya. Kita aduk ya. Sudah aduk rata, kita masukkan ya, masukkan tahu kering ke dalamnya ya teman-teman. Kita aduk lagi ya. Sudah tercampur seperti ini, kita tutup lagi ya teman-teman. Tercampur kayak gini, kita tutup lagi ya teman-teman. Nah, kita buka lagi ya teman-teman. Sudah matang ya. Kita kacau-kacau lagi, kita aduk sampai merata ya teman-teman. Sudah tercampur seperti ini ya, sudah matang semua ini. Kita matikan kompor ya. Kita sajikan teman-teman, simpel kan? Yuk ikutin sampai disajikan ya. Nah, sekarang kita mau masak ikannya lagi ya. Tadi kan sudah matang. Nah, kita mau masak ikannya dulu ya.
tambahkan jahe ya teman-teman. Sampai harum. Terus kita masukkan air ke dalamnya. Dan kita masukkan buah ini ya teman-teman ke dalamnya. Dan kita tutup ya teman-teman sampai buahnya matang ya teman-teman. Sudah mendidih, dan kita masukkan ikan ke dalam. Aduk-aduk ya teman-teman. Ini kita kasih royco sedikit saja ya. Ini sampai matang ikannya. Bentar. Nah sekarang sudah matang ya, kita matikan kompor ya. Siap dihidangkan. Teman-teman, sekarang sudah selesai masaknya, siap disajikan buat nenek makan. Nah, terima kasih ya sudah mengikuti mamanya Chelsea masak. Dan jangan lupa subscribe dan komen ya, dan tekan lonceng di bawah ini. Sampai berjumpa kembali di episode berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.